Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Renita Isma dari Kebidanan Unsika. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana etika bersin dan juga batuk yang benar. Nah, saat ingin bersin atau batuk, sangat penting untuk mengetahui etikanya. Ini dilakukan agar penularan virus tidak terjadi. Selain itu, agar menghindari infeksi yang terjadi. Mungkin kebanyakan dari kita saat ingin bersin atau batuk, refleks menggunakan tangan untuk menutupinya. Namun, cara ini belum sepenuhnya benar. Pasalnya, bisa saja virus dan bakteri yang berpindah pada telapak tangan setelah itu menular pada orang saat kita bersalaman. Oleh karena itu, etika saat bersin dan juga batuk sangat perlu diperhatikan.